Assalamualaikum, kembali lagi sama Ismi Faizan ya, dan di YouTube channelnya Faizan Elisa Channel. Ya guys, di video kali ini sesuai dengan judul, aku mau bikin cara reflex squishy dengan plastik biasa ala Ica. Ikan guys, so ya. Sebelumnya jangan lupa diklik like dulu, komen sebanyak-banyaknya, share, and subscribe. Ya, pasti subscribe dan follow lagi aku, namanya sini Alfadista underscore Anjia underscore 26, jangan lupa di follow. So daripada kelamaan, langsung aja kita lihat case startnya. Ini dia contohnya, wow, vision dari case-nya. Kok kalian udah tahu, cuman aku pengen ini doang. Jangan komen yang, pokoknya kalau mau komen yang baik-baik, jangan yang nggak baik, kayak kan cuma buat main-main doang. Nah ini squishy donat dong, lucu. Aku repeat pakai squishy ini. Kalau kan misalnya kan nggak pakai squishy packaging, pakai yang kayak gini juga nggak apa-apa kok. Mau plastik yang biasa lebih tipis lagi. Cuman aku nggak ada, jadi pakai plastik yang kayak gini seadanya aja ya guys. So dan kita langsung ke alat dan bahannya. Alat dan bahannya yang pertama itu pastinya plastik. Ini sama ini gunting. So aku squishy-nya pengen pakai yang ini sih, tapi nggak tahu pengen ini, pusing. Secukupnya aja ya guys, kayak ini gini langsung kan, karena ini kan nggak ada kayak bawah sama bawah tuh bolong, atau sama bawah maksudnya bolong sama bolong, jadi kalian tinggal tilep, lipat yang aku lipat kayak gini, biasa lipat biasa kan masih ngerti, apalagi kalau misalnya udah gede. Tahu ya, kalau nggak tahu langsung jepretin. Kalau misalnya aku mah maaf guys, kayak susah. Aku pakainya 4 jepretan. Di video kali ini aku pakainya 4 jepretan. Nah 4 jepretan, 1, 2, 3, 4. Maaf ya kalau nggak beraturan. Langsung kalian masuk ke squishy-nya. Kayaknya aku pakai squishy yang ini, masukin ya ke dalam sini kayak gini. Nah kayak gini, dan kalian lipat lagi bagian sininya kayak tadi sama tuh, nah sama tuh kan kayak tadi. Aku lipatnya 2 lipatan lagi kayak tadi, lucu. Itu kayak aku jetrik lagi, aku nyetek lagi bagian atasnya. Ini yang atasnya aku pakai 3 bagian aja. Ini 1, 2, 3 aja. Kurang rapi jepretannya. Ini dia hasilnya. So ya kayak gini hasilnya. Yang tadi contohnya, yang buat contohnya ini hasilnya. Ini perbedaannya ya guys. Ini yang donat, ini yang kelinci, kebalik, maaf. Lucu kan guys, maupun nggak terlalu clear, cuman masih rapi aja tuh, masih lunjuk unyu-unyu gitu. Dan kelinci. So ya, segitu dulu video dari aku untuk video reflex ala aku pakai plastik biasa. So sekali lagi jangan lupa diklik like, share, and di subscribe juga. Dadah. Ya sebenarnya aku pengen minta requestan kalian untuk video selanjutnya, bikin tutorial atau apa. Sebenarnya pengennya bikin tutorial lagi, cuman yang part 2 nya jadi beda, nggak kayak gini. Maaf ini aku kelihatan rambutnya. So ya, thank you for watching, dan ya bye bye.